Un o'r pethau sydd wedi bod yn pwysig I fi ydy gweithio gyda defnydd lleol fel llechi lleol. Ac I gweithio gyda bobl o'r chwareli a dysgu oddi wrth nhw am y traddodiadau a sut I gweithio gyda pethau. So mae hwn wedi bod yn pwysig iawn. I fi dod nôl o'r coleg, o'n I wedi mynd I Norwich a wedyn o'n I lwcus o'n I wedi gweithio fel apprentice I ceflynydd Jonah Jones, o'n I gweithio gyda fo. Ond mae wedi rhoi cyfle I fi I ennill bywoliaeth ac aros fan hyn. Beth sydd wedi ysbrydoli fi a Bill oedd gweithio fy natur. Dyna oedd y prif pwnc, yn wedi cychwyn efo'r drydwenod sy'n hel yn Pentrefelen. A wedyn jyst datblygu'r syniad o natur a sut I ymateb I hwnna, ond sut I gweithio efo gwydyr a llechi, sut nhw'n gallu cysylltu efo'i gilydd yn wneud hwnna.